Kapitan Enteng! Enteng, Eh, anya nga iti aramidam dito'y balay iti agmalam. korog. Aw, Sungbatam ni Antem, kadar aramidag. anya dya damdamaga man tay? Damdamagak ni Uncle mo no anya ti aramidan na dito'y balay iti agmalam. Anggal, anya nga iti isungbat ko kiniantay. Agay ayam iti silbon. Agay ayam kami kano iti silpon me, antay. Kat, kasano nga jay responsibilidad ni Uncle mo kas kapitan? Anggal, sungbatam ni antay. Ha, ammom ka day, no anya ti mapaspasamak dito'y barangay nga imat matunam, ha? Enteng! Awanen tagkulkuliktar iti basura, maray. Ha? Apay ayaan nakadumog kamatlatan. Replayak laang na ito textmate ko, kabadong. Ha? Tanay, damdamagan na no, napintasak. Seryoso ak ngagdamdamag ken ka, maray. Sa bali mo aramidam. Seryoso mo, jay sungbat ko. Naurnongan ti basura di balay may, maray. Manun abulan nga wan tagkulkuliktar. Ni, apay ngay. Di maagsindan. Na? Nasayat mat no awanen ti signal na dahil ta cellphone mo. Ni, nagpukaw mo ti signal. Nagpukaw kumanyag na nayon Ay sos, jak maisenday to reply ko ni jay mensahe na. Diyos ki kayo nga opisyal. Deta la agsil-cellphone ter aramidin yaw. Kabadong, pumanaw ka man dito tersenak. Apay apapanawon nak. Hindi may ka dito'y, kalaatan nagpukaw ti signal. Kasano nga agpaili ak amapan makitsinda kat nalayos mo't day ta kalsada. Ay, manungal daw ang nagtugto daw. Mabalinin abulusan iti tilapia day ta kalsada tayaw. Ure ka no, jay rangtay ijay purok unaw. Saanin na mapagnaan. Kas laawan dagiti opisyal dito'y barangay kabilitatan. Talagamit ngawan. Apay nga awan, kat nagbutos tayo mo't idinapalabas ng eleksyon. Uwe, nagbutos tayo. Saan da nga raramidan dagiti trabaho da dagiti nga opisyal. Talaga mo't asan, kita umlaangan aday ta kalsada, malaylayos. Kanjay basura, saan ang makulkuliktar? Nagsusweldo da. Ngamsanda mo't ngagtrabaho. Nay! Ay, sos! Nagpigsamot ng tiangin! Ay, agunggunan da ito'y balay tabadaw. Ay! Ije ka! Umakar ka! Tapusan niya, gun-gun da iti balay! Anggal, kasapulan kano ti relief gouds dagiti biktima iti bagyaw. Nagkuna. Dagiti na biktima Ada ayamat. nagaduda anggal. At daday di plaza. Da. Apa ajak ang buday ta? Una, tada ka lang dito'y balay yung agsilsilpawn. Nagtutudugayam. Di mo amaw. Kung naging init. Hoy, datatabadong ka na natuyang, nabagyo damot laang. Patpatsam. Narbangaro di balay da. Ay, ingkaman kitaan. Kasapulan dati relief gouds anggal. Anyangit ti maitad ka dakwada. Kasi kayo matataba daw. Kita manday ta balay me, kininana matuyang, narakrakay. Rinakrak tinapigsa nga angin. Saan laday ta? Nalayos kami, pay. Nalayos kayaw. Katwan, apay, saan nga amaw ni uncle mo tinapasama ka na kami? Saan nangarod nga amaw, iso nga imbaon nak. Ha? Apay nga baon na ka? Iso kumati may dito, itap no makita natin sitwasyon may. Saan na nga amaw, iso nga imbaon nak. Ha? Ay, kastaya? Jape, apay nga ta naglayos. Diyak man amaw. Saan mat nga aglaylayos idi Mas dawak mat nga raw. Uray pa ijay purok may. Nalayos kami. Ha? Nalayos kayo, Mike? Un nga raw. Umay kumakitaan ni kapitan. Adu kami ang nalayos ti balay na. Bayam, ibaga kinanggal ka o amapan na bisitaan jay puro kiyaw. Apay ang masapul nga ibagang pailaang nga, Jape. Umay latan Busy nga raw.
Kanayon matabisi ni kapitan. Wine, inal daw abisay. Kasapulan mi titulong. Che! Anggal, Eh, aging gakadita kat saan ka pa na uma dita silpon mo. nasakitin ti matak. Nagapwam. Napanak ijay nang ibaunam kanyak. Kinitak jay balay datata ba daw, kat talaga na dadaal. Kurt, Si kakano ti kayat dama pa ni jay. ay apay-pay lang asyak. Si kangaron ti kapitan. Nadararamidak. Imbagam ko maabi siyak Imbagak mait. Kahit, Kayat dalat tamapan kay jay. unay tagitan. Ada ka lang arudan. Enteng! Oh, nyantay. Ay ayaban na ka. Ungtan nakmanin. Apay ngaungtan na ka. Agsil-silpon lang di nararamid ko nagmalmalam. Umay ka man dito'y Enteng. Adala ibaga. Asus. Sus, mabalunot kan sa manananggal. Saan mo't nga kung umutitimak na? Ay, umayakon banang! Apay dungaw! Nakawarang amin, dayto'y charger mo dito'y kusina. Ah, Inornos kon, kanyawat ko kan ka. saan ka nga agungat kanyak? Apay ko mga agungatakan ka. Gapo iti kasi silpon ko. Katawa ka pa'y. Sige la, ang Inteng. Ag cellphone ka aging ga iti kay kayat mo. Ay siyak pa'y ati mangi charge iti day ta cellphone mo no kayat mo. Ha? Ay, kunak no agungat kan. Adalod mo? Ay, kwa? Ay, nungay awan? Ay, iludan ka Uy! Inteng. Nagbayatin? Manaw, ti kayat mo nga ilod iti cellphone mo? Siyak pa'y tagpili? Ay katuan Ibagam laang no manaw. Inungtan na ka kadini antay. Saan? Binalunot na ka. Saan mo? Ay, isumot lagaya man nakaisam ka. Kit no mapanak pa'y iludan. Ha? Ayan na nga, Jeff, ayong ka. Ay! Dahil dungaw. Iyawat ko kun ka. Papa naman tay. Ay, ludak man ti cellphone ni uncle mo, kwarog. Ha? Kaasimat nga awan lod ti cellphone na. Ay, nagmayatay. Kunak tumit. Nalpas ti bagyaw. Awan man laeng ti uray basit arilip goods nga inyawat ti barangay kada kamay. Akat sana siyak ti pangibagam iti kasta, amaray. Anya klase a barangay da itaw, kasla awan opisyal na. Ni, adda kami may... Awan pa'y aksyon nyo may. Ni kapitan ti pangibagam iti dayta, sana siyak. Anya laangan nga itar aramidin nyo. Kaglaklako ka. Uno na umpay da ita negosyam. Ni kapitan jak amaw na niya tararamidan na. Sigawd asaan ang malaylayos da ito'y barangay tayaw. Ang malaylayos itan. Amuyaw no apay. Apay, Na tasyak pa'y ti pagdamagam. kahit amom samad ti sungba na. Gapo, tabarado day ta kanal. Gapo iti basura. Saan ang makalasat ti danom? Kastagaya, maray. Nasaya at man, tamaw. Una, tamanon abulan nga awan agkulkulektar iti basura. Talon samad abulan na yun. Agbaybayad kami mat iti garbage fee. Ngam apay ngay nga awan agkulektar. Damagam ka ni kapitan. Jak amo ti sungbat dayta. Warog, Apay ka day, tataba daw. ayan ni Uncle Mau. Aday di balay da. Ay, Diyos kay. Di nakampay mo't binisita. Hindi na palabas sa bagyaw. Imbaga kan kwa na bisitaan na kayaw. Inururay may ng pulos asaan ang nagpakita. Di na ko silapan Sukatan tayon day ta, kapitan. Ay, saan Awan mo la sirsirbi na. Nya ngay, anya ti makudam. Anya ngay ko matimakunak. Jay, idikdiktar day ta konsensyam Sukatan tayaw. Kunakon kahit. Ay, may sa ti ipukpukaw ti panunot tayaw. Ibagak pa'y kan kwa na
Apay masapol pay aya. Tapno masaganaan na mo ta. Sige, ingkay bagakin ko ana. Kan ibagang magsagana, ta mapaksyatan iti pwisto na. Angkay, at the bad news ko kan ka. Anya day taabad niya, Aus. Sukatanda ka kanon kas kapitan. Nagkuna. Ni tata ba daw? Aduda ka no akas tati bagbagada. Anya ita, Inteng. Dayta ita ti bunga, ti panagsilsilpon mo. Di nakmat ngamin inungtan. Ay, ungtan ka pa'y laan, katlaklakayan kan. Ay, nauma akon, amangung ungat kan ka, Inteng. Kasano nga yan kat sukatandaan, antay. Ay, bayam, asukatanda. Basol na mutlaan, no apay asukatanda. Nagsangitan nga ang kalantay. Bayam, Kaya't ko patagbalid ang kapitan. Sukatanda ka nga rodan. Ay, kasimot ni Uncle Kawantay. Kaasyang dayta. Kat dayta laag silsilpon, ti amo na nga aramidan. Mapanak agpasada ita, Chip. Saan ka ngagpasada? Ada meeting tayaw. Asino ti agpamiting? Ni Uncle Kaw. Katno di agsilsilpon latan ti aramiden na. Agpamiting kit din. Iso nga rod ama pantayo makimiting. Ay, ipakita na payeng agbalbalew. Tapno agsublit ipanagtalak dagiti tattao ken kuana. Agdengag kaya tamang rugin ti meeting. Impayap ko na ito meeting. Tapno aramiden tayo, dagiti responsibilidad tayo, kas opisyal ti barangay. Nay, itaman pa'y kapitan. Ay, kababain ka dagiti kabarangayan, ngawan man lang inararamid tayo apagsayatan. Kadagiti kabarangayan tayo. Kanya nga ti makunayo, padak nga opisyal. Ay, bawal tag sadot-sadot. Ay, bawal tag silpon-silpon. Siyak ti mang bilbilin. Iso asyak. Aramidak mat data. Bawal ang sadot. Bawal ang silpon. Apay pare, itaman pa yan nakita ka. Ay, umay da kay warasan iti relief goods. Itapay, nagladaw dita relief goods. Napagnunumwan may masukatan kan a kapitan. Sukatan da kadagos? Kahit anya ngay, Yeah. awan mo't lati mararamida mapagsayatan. Ay, lipasak lati terminok. Ay, agbalbali wakon. Tapno didak sukatan. Kumusta ito'y barangay tayaw, Maray? Adan truck nga agkolektar iti basura, Maray. Ayan na. Iso dayta sumungad. Kita amaw. Ay, wag! Sigay, inakisagana di basura iji balay may. Tapno makolektar dan, Maray. Sigay! Di mo liplipatan nga isigregit tapno kolektaran da. Enteng, dahito jay cellphone kan charger mo. Ay, diyan ka sa pulan da kadungaw. Ano ti aramidak itangal daw? Saan mo nga alaan dahito cellphone mo? Ay, kukuha mo. Makadisturbo na iti panagtrabaho. Intahan ng Kyle. Ay, nalapapan kami. Ay, umaya ko, kwarog! Akmam, ti responsibilidad mo iti barangay yo, Kapitan Enteng. Itikas na, agtultuloy latta ti panagsaya at ti barangay yo. Katda kayo matla ang abo marangay ti mairanod. Ala sige, diton tinagibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangag.